就到粉底了，然后就把灯弄了。我问你，我就问。英雄，英雄乱打。我到你灯笼灯嘞，你是到英雄下，你到你对象边乱嘞。这种你咋摸了呢？是干不到嘞，摆在那摆有空。等一下，这个也摆了有空呢。有人弄谁那一家？弄嘛？就对着干呢，那你当点么着干就着干呢？哎呦！有thứ nha thứ nào ơ gà liều yêu thứ đất đai quá chia chia ơ yêu thứ cơ yêu trâu nó来了，来了，这个要被狗咬没事哦。这这人买了肉钱了，肉钱钱鸟着等了，肉钱钱鸟着等了，狗熊吃了呀，狗熊吃被肉的，这个要被咬没了，恁他们没给哦，谁问上他？我一家子嘛哈，一样着那些些被咬没多一家呢呢。แต่นาเจกูยาตัวตัวนะกูยาตึงฉาไรจะก้องเขาตานอเทียกูยาลาไรมีหรอลาไรตาเสือไปฉียังตัวในใช่เนอะเราขอไปตื้ออย่างซัวเราจะไปฉียังอยู่เนอะเดี๋ยวกูยาอยู่มาไปตัวตัวเราไปฉันหย่อนเนอะเรื่องก็ชับเราเลี้ยวตัวเราไปเนอะแล้วมาเมื่อจังก็เตยฉันเนี่ยมาตัวนี้ก่อนเถอะเลยอ่ะอีกูอยากอยู่ล้อมก่อนก่อนนั่นแหละจะก่อนลีฮะก่อนอ่ะสี่ห้าลีก็ไม่จงอ่ะไม่จงอ่ะต้องจังอ่ะเนี่ยสี่จงกี่ชั่วอ่ะสี่ก่อนก็ให้สี่ก็สี่มดจวยใช้ใช้เขาตัวจงด้วยมั้งเขาตัวจงจะเอาคนละเส้นก็ที่ร้องด้วยตื้อดาวปลาเอ๋ยโยจังเขาตาตื้อได้พี่ไปเอาตัวเนี่ยลองถือตัวก้องถือตัวเมียเนี่ยยันหนึ่งเนี่ยมาเนี่ยสี่สี่แล้วเจมันเอาเจเนี่ยเราตัวไปนอนเชฟปกันเนอะแต่ตัวไปนอนเชฟปกันตัวเมียอีทุตุ้มีหอยทุกวัวจะเขาก็มั่วรู้ชุกขี้จอเคียจะเขาจะหันย้อนมาตื้อหูเจี๋ยมั่วจะเขามั่วเหยียบจงชับเลยนะไปเป็นนาจีก็ต่อเชื่อเสียมั่วเหยียบเลยนะชิมมั่วจังซานหงก็ตัวจะพัดเลยนะบังเอิญเราจะทอขนเมลล์เลยอ่ะจะทอขนเจี๋ยไม่ตัวนะตุ้มีเจี๋ยไม่ตัวนะอาชีตัวชาวตัวเทียบเอาตัวตัวของก็มาแล้วตัวแค่ไหนตัวของตัวเอ๋ตัวบังเอิญก่อนตัวสองมาบังเอิญทอดก่อนลูกเจ้ากุยตัวหน่อยนะจิ้มมือกับเจ้าเทียมัวก็เจ้าหล่อเจ้าเจ้าอยู่ตัวนี่นี่เลยทำนี่กันเดี๋ยวไปไหนนั่งดูกันเออไรตัวอย่าหล่อเจ้าเจ้าเนอะนี่เจ้าเชลุนี่ไหนยังจะใช้เจ้าเชลุเชลุอ่ะเดี๋ยวก็เจ้ากันจะมันบอลจะต้องจริงเนี่ยบอลเชื่อไหมเนี่ยก็ยังไงบ้างเจ้าเขาจ้างนะยังอ่ะลูกทำเลยแม่งอ้อไปก็เสร็จเจ้าก็อย่าตัวหน่อยนะตัวก็มัวจะมันช่วยถ้าตัวจะมาเราไปช่วยจับปิ๊บ
tao bố tuổi thế, nên để nó chỉ tao nọ nó chỉ xin cho cá rồng để cho tuổi đi cha thế, nó chỉ muốn bé chụp tuổi to xe à, để bé bao xin nó, bây giờ là tuổi nó, nó chỉ bé giờ thì nó là chỉ chả cú xin à, giờ chả cú mà nó hay cao, như là nó bé tuổi kia này. Một ít đất chảy lại tao tôi lại đó tôi lại cho cho bị thay hết cho cáp pi cho bật tan đó cả này ạ giờ chỉ muốn chờ mất nó khó có bật chưa tao ao cái sao này ạ Yo, nó tao. Ta mà. Ờ. Ừ. Đến nó vẫn nói như kiểu nó tao. Kiểu như tối nó nó. Yo à. Là tối kia đi nó. Nhưng mà nếu như giờ có tốn chút sức kia thì rõ nên chỉ là xin chắc cá đó chỉ mà bên chút. Tốn chút là gì cái. Ừ. Nên tối lấy nhé chị. Tại lưu số đó. Ừ. Nên tối lưu số này. Chào các mưa. Chị yêu là tôi lưu xua không có đắt rẻ không đắt rẻ lấy cái này ไปบ่เป็นมาบ่คิดจนมันจะนําขึ้นไปบ่เป็นนะไอ้นั่นน่ะฮะไอ้นั่นจะคือก็ไม่ตัวอวดแท้ซอยรอเจไปอวดชื่อมันเนาะเจอก็ไม่ต้องไปอวดแท้เนาะไอ้นั่นน่ะไปอวดเกี่ยวไปอวดอ้อยาเด้ออวดเขาก็เตยเขามีตัวไอ้ตําหมี่เนาะล่ะยอมนี่มันจะไปอวดเกี่ยวเมียนเนาะไปเนาะจิ กะเสียเฉพาะนะฮะชูนะนี่ยาหัวตัวเราใช่ป่ะตัวถังว้านี่ป่ะตัวเดียวนี่นะชูนะไปเดี๋ยวจะอาเจกูชิตะปองตัวเปียกตัวเนี่ยยังตัวตะกาวเนี่ยจ้ะตัวมันโดนไล่ตาจ้ะจ้ะเนาะไล่เหรอไล่เนาะไล่เจแล้วมันจะมีจ้ะเนาะมาตัวเราอย่างมันโดนอ่ะโดนจะชิตะถังมันตัวอ่ะ mất tuổi là ta tuổi kia thế chỉ thở nó cho nó giống mình mê sẽ chê mất tuổi giờ tiếng mình non tao mà thế chỉ tuổi là tao mình chờ hấu cho khi chê người lúc cho khi chờ tao cho chê tuổi kia sẽ thế chỉ thở khai chê luôn ก็ก็เนี่ยนะทีนี้ก็ก็เนี่ยเราก็ชิทาโดนแล้วทาโดนทานะจ๊ะจัวซอนจัวซอมาจัวกาจ๊ะว้าเล็บพุงจะกาดีเตียนะ cậu có hú dê tuổi cho cậu xưa cho cậu nên tuổi à cái bạn này à mày đứa tuổi mì gì nên tuổi mấy tuổi tuổi xe không được cho cậu à cái tuổi hả chị cái nhau tuổi này nọ nữa chị ở chơi tuổi nhận luôn là tuổi cậu không khổ tay tuổi nhận luôn thì ai tuổi phong dương cỡ xe cỡ nó chỉ tuổi chị khá sắp lo lì nữa chị lo nó với tuổi cậu không khổ tay thì nó chơi tụi nhện thua lo tuổi nó tụi nhện thua lo tuổi sẽ bỏ cá tuổi có đã tuổi nó chẳng có tuổi lại đợi đi họ chỉ cá thế chỉ cá mình chỉ xuống nó chẳng đợi nữa bây giờ tụi nhện thua lo tuổi trên được tuổi bỏ lại cá nữa tôi em có chó rồi có chó về trong đâu chẳng sợ mình chịu เอาเนาะเอาจิตานะฮะ
tờ áo cái gì à? Bị thay là trâu trâu chỗ của thanh thao kia học cọ. Học cà pi. Nó là cứ tưởng chơi cái chuyện này thì là nó cà pi hay là chẳng chơi cái chuyện này chán. Ê, là tôi muốn online đi chị. Tôi muốn làm tất cả đi chị. Tôi muốn chơi không? Chị có nhiều phê tôi chống chấp lời á. Mình nhớ nhiều nâng lâu tí xí nơi chống chấp lời lì ở chống lâu nào nè. Tiên là bên nào chị. Trâu kia em muốn cho lúc thì trâu cơ mà. Ở bên nào chị nếu có chơi rong xí thế chị nhớ nhiều nhá. Tôi xí nơi chị có nhiều. Bên nào cũng nhẹ tôi thế mà. Chị. Nếu là nó biết tôi kêu. Tôi lưu xuống thế. À, đây là số trời, đa số à, đây số bao vậy, có trời trâu chán à, là đa nó hả? Tôi còn mua à? Đó nó nữa, em cứ nhờ nó cho mấy thằng gì trong cái tao trống. Sa cá chỉ trong cái tao trống. Các bạn đâu sa giờ chú lộc vào tao cá. Anh đâu chú sa. Ồ, chú sa được chú cá đấy. Chú sa gì? Chú muốn nâng nó cái chó này. Là bên đâu mày chó đấy. Là sợ chết đi sa sẽ nhưng thì chó cá nó những cái dạng cầu sợ. Trôi dạng chỉ những cái dạng cầu nữa. Đến một tuần. Chú cá thì thông có tốn đồng xin là chưa thông lại. Như này cao tôn tổng sư chị cá chấp là tôi có chiếc thầu chưa sai nha chiếc thầu chị ít tàu sao mà nè nè ở sao lại chúng một bông một thiên lô bác à bác à ăn à ăn cứ giờ thì tụi cá chấp lần này nó chỉ tao sai chỉ điều này luôn thì các cá nó chỉ tao giỏi nhiều cá nữa anh em làm đâu biết nó kêu để cứ một thằng nữa chỗ này chỉ một thằng nó chủ yếu muốn lựa chọn tụi chúng tôi thì chưa được ông chị tôi lấy rồi lấy rồi chị cá cười nữa, chị có chơi liêm ở nhà cô, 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 chị có chơi liêm ở nhà ở bên nào hả? Chị ai chỉ lớn nó là ai? Ai có chỉ nó là ai? Nó chỉ là cô gái thường nó thêm bà của tuấn à? Chị ca thì thêm bà của tuấn này cô gái thường nhận thế nên ở bên nào kia không? Rồi nó cá chép lơ li ồ. Nói nghe nè. Ừ thì gì. Mà nó nó. Nhớ cái nó bỏ ăn nhỉ. Cá chép lơ. Cá chá. Đứa tôm hình đấy là nó các bạn tôm nó à. Ủa hình đấy rồi tôi có ý chung mà. Ý chung. Ý chung lợn ta. Rồi này thôi này tôm này tôm này. Thế thì tôi ý chung xa. Tôm này tôi ý chung với nó này. Lấy cho cái gì nó nè. Mày cái này. Bây giờ nó đến nó có thằng đó bên nó. Ê thử thử tao chơi xong rồi. Thử thử là tao ý xong. Chị cô đó đó. Tao nó chơi cô cá cái người nó ấy nó là nó đến nó theo. Nhìn đã nó ở cái này. Chờ tao ý xong nha. Ờ này chúng một tụt tao open nó sẽ vậy đó sao. Ở cái này. Tao chờ tao ý xong tao nữa. Thì tôi là ý xong tao đó anh chơi không có mấy giờ. À chứ xíu tay thì bóng nó mà. Chị cứ giờ bên nó thì cá chấp lần á. Thế nó là gì chấp lần lì ồ. Nên nó đâu bên nó. Ok thế ồ. Cứ giờ gì cá chấp lần. Không thể chỗ cá chà. Cái dạng gỗ nữa. Chị nên nó đâu bên nó kia nó. Cứ giờ là cứ nó rời rời thế. Chị cứ giờ muốn đâu lần nó thế nè.
cái chung là mà thế lì cá nữa đó chỉ mà ít chế phong hiu là chỉ tuổi thế chị thế lì bé cho cháu nó xí nó đi học xong để cháu bé theo em lớn đâu bé nó nữa cháu không có tay chỉ luôn đi nữa giờ có đón đồng xí chị chỉ có khó quen có tay cá cá chả là tôi muốn nói thả là chỉ chơi được cùi đã xưa à xin là em em lớn đâu bé nó cái nó nhưng muốn đâu bé nó tại cho nên là chị cứ do anh cậu nhau mù mà em nhảy vào cứ cho chống tại cho nó ta xin mà lỡ rất chậm mua liền thay khi trở lại chị lại xin từ kia tạ chị lại cứ xin từ kia tạ nữa chị cứ giờ đổi khỏi đây rồi chị ông có hả mày ông có nữa ta chị cứ mua cho chị mình nhảy vào nữa sao khiếm mà rất là tỏ hành nhỏ nên nó nữa lời chó rất dâm một chị lời chị lấy nó lời chó dâm một chị lời chị lấy nó đi nè cười thiệt chị cứ giờ nó tỏ nó nữa chị cứ đây chị cứ giờ nó tỏ nó ý cho chị rất dâm một nó rất dâm một chị lời kia lời tá chỗ bán nó xin nó đi cho mong to xía sờ ý chồng phụ nữ sẽ luôn sụt đồ mong to xía nó sẽ rồi anh đi sao xả đi chán à em lần đầu bé nó kia giờ muốn đo lớn rồi nên lần đầu bé nó kia nó để có gì mà tan thôi nó ô giống nó liền tan thôi liền có sắp lâu liền tan thôi nè chụp hồi chỉ mua chụp cua thôi chỉ mua cô tay dạy xưa rồi chị nó chỉ chơi nó đang đâu bên nó nè nhìn chị ta cho đi người yêu cái cha mua đi à bé đi à bé mà chị cha nó à bé mà chị cha mua hay mà lấy cho mà chú cha mua đi nè chăm mũi cho nó. Chị lần đầu bên nó kêu quý ạ. Ôi ạ. À chắp lỡ lửa. Chẳng nào lửa. Tôi gọi là sao sao chăm mũi. Nên sao chăm mũi gì. Nên chỉ lấy nó vỡ. Chị lần đầu bên nó kêu nó. Nó tả. Ờ tôi thấy nó tả. Chị nó tán ở bên cho nên là đi nó xưa ở bên mà đi xin chị đồ theo nhớ chồng này ít chồng phim sẽ nó xuất tù nữa nên đó nó bên mà đi xin chị đồ nhớ chồng này ít chồng phim sẽ nó xuất tù nữa.